niko na furaha limbo. Hatukuwa na mbele wala nyuma. Huyu msichana yangu ndo alikuwa mboni la familia yetu. School fees hata sikuwa nayo, alikuwa anaenda na kuni shule na manji kama school fees. Acha nikuambie, watu walikuwa wanatucheka kijiji mzima. Nilikuwa namchongea makaa inakuwa pendo, alikuwa anaandika nayo. Alikuwa anangojea mwenzi usiku ndo asome, sababu hata mafuta ya taa hata tone hatungeona, kwa sababu sisi hatuna kitu. Naomba serikali iingililie kati, sababu mimi peke yangu sitaweza jameni. Wewe sister yake unaweza mwambia nini? Unaweza sema nini? Aki, mimi nilikuwa na mgoja nje juu alikuwa anatumia mwezi kama taa. Hatukuwa hata na torch wala chochote. Anaanza soma. Nguo yake zilikuwa zimeraruka zote. Tulikuwa tunashikilia tunagamu ya muti. Alafu minguni nilikuwa nimesahau, alikuwa anaweka kwa mbesheni ya manji ndo asome. Hata kwa choo alikuwa anaenda na kitabu na gazeti. Hey, sistangu atakuwa analala. Tuko na testimony.